Zikuonesa zonena kuti kutulukira kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, amene watu ndi Arthur Peter Mutharika, kuchita kampeni pamene ndithu masiku opita ku chisankho chimene chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025 akupita kumapeto, zikuonesa zonena kuti zimenezi zapangisa zonena kuti ku chipani cha Malawi Congress Party anthu ndithu ayambe kusegula m'mimba, ayambatu kuyankhula zilubwelubwe. Tatiyeni tionere limodzi zimene ayankhula a Richard Chimwendo Banda, omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party, ku msonkhano umene ndithu chipani chimenechi chakha chachitisa maka ndithu ku Lilongwe. Amoni alipo wena atuluka dzulo ndi anthu anapita kukasusumira kapatsa moni. Alipo tiwaone, awaona, koma sangayerekeza Malawi kubwereranso votera DPP. Sizingateke ndi pang'ono pomwe. Kuja kunali kokazonda bwana, kunali kokaona kuti Ambuye akusungani bwanji. Akakhala waja timafunira moyo wautali kuti Mulungu adzasunga, koma alema tidakapatsa mpando chamati ndalema, adakakhala pasi adzipuma. Chabwino, tazionera tokha ndithu pamenepo zimene wayankhula a Richard Chimwendo Banda. Komano funso lomwe likumabwera ndiona kuti ndi chifukwa chani kodi anthu amenewa akulimbana ndi a Arthur Peter Mutharika, maka potenga ndithu kuti kuli zipani zambiri zimene zikupikisana pa chisankho chimenechi, komanso zipani zimenezi zambiri ndithu zili ku opposition? Koma nchifukwa chani kuti akulimbana kwambiri ndi mtsogoleri amene a Arthur Peter Mutharika? Nkhani yetu ndiona kuti chipani cha MCP, monga tafotokozera kale kuti chimapangisa msonkhano wake kunali ku Lilongwe, amati ndithu kuwaponda mali kumene kuti khupera kuti ambiri tikudziwa bwinobwino, tikamapita msewu wa ku Mitunduku ndi kumene ndithu kuli Pondamali Trading Center, ndi chapamenepopo kumene ndithu amachitisa msonkhano yoyimayima. Paja ndithu amene wa Lazarus Chakwera akuchita kampeni chigawo chapakati ndi akuzungulira ndithu madera ambiri a ku Lilongwe. Ndeno kumeneku a Richard Chimwendo Banda pamene ndithu akubwera pa podium kumazafotokoza zonena kuti anthu anapita kukazonda a Peter Mutharika, makapotenga ndithu kuti iwo akalamba kaya chani chani, komano akulimbana nawo chifukwa chani nthawi imene mamoti iwo azikamba mfundo zimene anthu ayenera kuzasankha, maka ndithu kuzimvera nzolinga zoti azawasankhe pa chisankho chimenechi? Komano akulimbana ndi Arthur Peter Mutharika chifukwa tikaona ndithu Arthur Peter Mutharika chimene angokamba, akufotokoza mfundo, akuuza ndithu mtundu wa Malawi kuti ngati angavotere pa chisankho chimenechi, ndekuti no azaonesesa ndikuti akonza mavuto amene nzika zikukumana nawo. Sakulimbana kutukwana munthu koma kapena kutani, kunyoza munthu, komano iwo ndithu ali busy kulimbana ndi mtsogoleri ameneyi. Pajatu pachichewa pali mawu amene amanena tsono kuti mtengo umene umakhala ndi zipaso, umene umabala zipaso, anthu amalimbana nawo kugenda kwambiri, kugenda ndithu miyala ncholinga kuti agwetse zipaso. Ndi apapa ndi chisimikizo kunena zonena kuti kumeneku chipani cha Malawi Congress Party akulimbana kwambiri ndi Arthur Peter Mutharika chifukwa chonena kuti akudziwa zoona kuti ngati pali threat pa chisankho chimenechi, ndekuti ndi amene Arthur Peter Mutharika, makatu potengera ndithu kuti muulamuliro umene analamulira Arthur Peter Mutharika muzaka ndithu zambuyomu, tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti Arthur Peter Mutharika anali ndithu mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndipo pa nthawi imeneyo nzika zikusiyanisa ulamuliro mu nthawi ya ulamuliro wawo komanso ndi ulamuliro umene ulipo padakali panopa wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndi chifukwa chake ndithu nzika zikumapeza zoti zambiri zikumathamangira ndithu kuti akaomve kuti kodi Arthur Peter Mutharika abweresa chani. Kunena zona, padakali panopa zikuonesa zoti nzika zambiri za ku Malawi, makamaka kwa anthu osauka, ndikuti zinthu zambiri sizikuyenda bwino chifukwa ndi mmene katundu anakwerera. Ande akumatha kumasiyanisa ndithu kuti mu nthawi ya mbuyomo zinthu ndithu zinaliko bwino. Soya pieces weniweni anthu amatha kugulako kanali pa 70 kwacha kandi 50 kwacha, koma pamene tikunena padakali panopa, ndikuti soya pieces akuthamanga ma 1000 likapita madera ena, zomwe ndithu kuti munthu apezenso ngakhale 1000 eyo zimakhala zinthu zovuta kwambiri. Komano chinthu chake chokagulira ndekuti ndichoti chosaoneka bwinobwino. So zinthu zimenezi zimene zimapangisa zonati anthu akumalingalira kuti abola tibwere ndithu kwa Igupto komwe kuja, chifukwa chonoti timatha ndithu kuphula njola za moto, komano kudya kokha ndithu anthu amatha kukwanisa kutani, kudya. Pamene tikukamba pano pa mtengo wa fertilizer ndi 100 kandi 70 chakuti 1000, 150 chakuti 1000, zomwe zoona kuti munthu apeze ndalama ngati imeneyo, tikukambatu anthu akumuzi, chifukwa tikakamba za anthu a mtawuni bola ndikuona amatha mwina kuthamangathamanga, komano munthu akumuzi wona kuti alibe pogwira pena paliponse kuti apeze ndalama, ndiyoti akagwire ganyu oti kaalima pena pake chanchani, pamene ndithu amapeza kuti wapezako kandalama. Ndiye munthu amene kumuganizira munthu amene kuti angakakwanise kutulutsa ndalama ngati imene kuti akagule thumba la fertilizer, komanso ndiyoti munthu amene kumulingalira kuti next farming season kuti azakhala ndi chakudya ameneyo ngati wakanika kulima chaka chinochi. Amalawi si alesi. Amalawi ndithu ndi anthu oti olimbikira, komano poor governance kapena ma decision ofoira amene government imapanga imapangisa zoona kuti nzika zambiri zikhale ndithu pa mavuto. Ndi chifukwa chake chakulephera kwa usogoleri umenewu zikupangisa zoona kuti anthu azikumbukira ndithu kuti abwere mbuyo. Komanso kulephera kumeneku kukubwera makatu chifukwa cha anthu ngati amene ali Richard Chimwendo Banda, ndi amene amapereka ndithu ma decisions ofoira kumusogolera Lazarus Chakwera, zimene zimapangisa zoona kuti Lazarus Chakwera akuoneka wolephera kwambiri chifukwa cha anthu ngati amenewawo. Nthawi zambiri anthu atidye nawo ngati amenewa ndi amene ndithu amasokoneza zinthu kwambiri, chifukwa zimene amangolingalira, amangoganiza zonena kuti koti apakula pati, aba pati kuti achite bwino. Komano zoti aganizire nzika, ndiye kuti zimene zamakhala kuti alibe nazo ntchito, saganizanso za anthu osauka kapena chanchani. Chifukwa titenge chitsanzo chabwino, pamene ndithu anthu ankapita mu kuchisankho mu zaka cha 2019, amene wa Richard Chimwendo Banda sotanali ndi ndalama zonena kuti tinganene ngati mmene ali nazo panopa. Ndalama zimenezo azipeza kuti? Chabwino, titha kuvomereza kuti ndi nduna za boma, zimakhala ndi ma salaries, chanchani, ka allowances ndi zina zotero. Komano chuma chimene apanga accumulate panopa, ndetu kupanga compare ndi mmene anali pa nthawi imeneyo, ndoti ndi ndalama zambiri kwa basi, zonena kuti muone zambiri zimenezozo ndi misonkho ya Malawi imene ndithu amakhala kusonkha limodzi, zimene amakhala kusolola, ndi zimenenso zikuwapangisa kuti azitumba kumayankhula zinthu zambiri zosaganizira nzika. Ndipo popeza ndithu anthu akupita kuchisankho chimene chitike pa 16 September pano, ndikuti Amalawi ndithu ali ndi kusankha, akasankha okha kunoti kaya akapita kwa apita Mutharika kapena iye akasankha amene wa a chipani cha Malawi Congress Party, kaya akasankha azipani, kaya kuli zipani zambiri, kaya kuli UTM, kaya kuli PP, UDF ndi zina zotero. Ndikuti nzika zikasankha okha. Mwini maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati mwina maganizo amenewo, mutha kutifotokozera comment section, koma popereka tilemekezenso maganizo anzathu. Tisaiwale kupanga like video imene, komanso panga subscribe channel chimenechi cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.